Mi avete messo Mi sa che sto solo lo unico stronzo Che è la Mirko la bomba porco dio Mirko hai la bomba E muoviti La bomba ai Mirko Adesso di noi devi dire Alli portacci tu andiamo Ho liberato A Andiamo A Mirko mi... ho sbagliato strada Mirko Venite da A Mirko sbagliato strada Mirko di sali da qua sali porco dio E' male Mi sto ricaglionendo Oh no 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 Francis è in merda Comprai gli arm adesso Francis Ok